Саха хер информационный берег и нискута хардзен курагот студия Евгений Тойтонов или Либин. Магнекл Гастек Сюрин Солнтан. Кин корока коронавирус, коронавирус на ЛГБТ Уорбала Мэткихи аналига Чопчук кюну статабилега. Ирим Тиутеры вакцинаны кюн бюгін 600-тен тақса 4-тақтарға беділер. Табағаттан болуңға қайырынан тұрым мотер бәрделері ұғысалданға тейділер. Республикаға мұңғытур білімінің болу режимін білдерділер, бары ұлыспалар Илдархан Эссен Николаев күн бәғі әті харбыты яғарылы ғоран үләйгілдер. Кенепетінен Джокускайға коронавирусынан ұлғыт ден орбалынар бір күйіне республикаға бұға барылылан бігіргәттілер ден әрәрі бүтәхікті ақчақчетін Новореспийскай дағылы бартурияны алиға көрдіруға. Ол темеге бүгін күн ұстатабілеға. Онтан ғырығы 46 спыджаны медиктер чинчен көрділер, бастығы берберкенен кенелерге коронавирус ұстыватақ олырен чолкая 10 күнден бұхарлыға. Итік кампания үлігеттіре бүгін Также хотел бы сказать, что в соцсетях мне тоже пишут, каким же рейсом они прилетели и так далее. На сегодняшний момент Роспотребнадзором ведется работа с пассажирами, которые прилетели бизнес-классом 11 марта сюда, в Якутск, рейсом Аэрофлота из Москвы. Вот, которым прилетел данный руководитель ЯТЭКа. Ну, лица известны, так сейчас уже устанавливаются их контакты. Если они сейчас это видят, я просил бы их тоже обратиться в управление Роспотребнадзора, в первую очередь для их собственной безопасности и безопасности их близких. Вот, ну и так как под подозрением находится супруга, вот, которая тоже сдала анализы, но они у нее сейчас, еще раз хочу сказать, отрицательные. Вот, все-таки будет проводиться дополнительная проверка по лицам, которые летели в бизнес-классе S7. Ну, их там два человека, в принципе, поэтому вопросов там серьезных никаких нет. Мы Сергей Илдархан улустарик кердларгар сыры аян рукутун курдук тихигин биспакка барар, арай бүгінгеттен колун тутар хюббет тихигар дейлі республика барас колаларгар карантин белерлінді. Олын нё иттен үләлір коронавирус тағанытын херетер оперативный штаб тегірік суккөләді де режимгі көрілінді. Нехеленнега наан сухал линия үләлір. Төлеппен нөмірі ағыс 100-100-12-0-100. Вот для работодателей, конечно, очень важно, если есть возможность своих работников на удаленную форму работы переводить. Я такое поручение дал по государственным органам власти, муниципальные органы власти тоже такое поручение получили, по федеральным органам власти это сейчас повсеместно тоже вводится. При этом заработная плата у людей сохраняется. Вот. И хочу сказать, опять же, вот возвращаясь к тем, кто сейчас переходит в режим самоизоляции, никоим образом не надо самим пытаться пойти в больницу, там, сидеть в очереди, сдавать анализы. Звонок на горячую линию управления Роспотребнадзора по республике или Минздрава по республике, и к вам обязательно приедут. На месте у вас возьмут эти анализы. Аны дуга коронавирусы рыта тарғам ытыттан хвастан бүтін Россия өрдінен жон масывайдық мұстар херинатчатар тәрәхінер ұтылалар. Хақаригар мұғытур білімна болу режима білдерілі бүтінен культура, спорт әйкентерілтелерігер әме жон хылджетін ағайеттылар. Білігін бігіні күтті бұхай вәске сақа театр атыттан Павел Никифров бұхай вәске қолбағар, Павел үті өкінден культура тәрәхінер бігіға қайдақ ұтылалары. Евгений Дорова, колобрабы андой дуга коронавирусы рыта тарханы дарынан итенне күнттен күн ақсын саңан урод тұру жону соту ярынан себәстен бұ сақар республикатер бәға хәңгіттен мұңытур білімнек бұлу білдерілден тұрыр. Онны колобра культура, спорт әйгелдергер би оңтан тақса кейі мұсту соқта. Харас культурын тірәхендер ондық әлбәк етіне болағаны ұйтылы баттар. Мен болан бірден сақа театрын негер бар бұн бұ сақа театры әйдірбінен 400 местілі. Оны де атты бар бола директор тұрар Анатолий Николаев. Оны бұ мүңгітур күттала білімнек бұл көхе қайдық жағанын олар ұғытой. Бейгетті көстерін көрдік 14-15 жығылыға сандары сарғыр салылаттырын премьер аламырамын көстеролға бірғақта ағат ебет. Оны қайдық әрі салғын қамса құрдық өтек мүмкін мұттығыр манна театрға мұстамыз бәлі әм барамыт Мирне, Ленискей, Сонтар, Нюрба, Юхе Білі-Білі, Бердесті маршрутынан барғақта ақпытын томпоннан, онна чиропчиннан барықта ақпыдан тоқтап бұд. Онан манна олырамыд саңа спектакльдері репетисиялан, сәтті 15 сөйлі жөйді көрсі өқа дейін бұл бұдда. Онтан білген тұран болағына правительства офсенен олық болан көбесіде қандық тағыны спектакльдер еген культурна мерепетелі бол баттар дейін ол бұдын. Онтан білген наға ұғылдан қалбақа бұд, наға паникала бақ, онтан
табулдар боллагана театр бутыгар хатанан олуруммут саңа спектакльдери белемнияк бит. Антон бәбетер комиссия теремек бит. Ол бұғытынан ол комиссия үлетінен бұ альчар қайдан-қайдан көміскенер туғынан тұлқыдамыд. Арас көміскес материаллары, арас тұқтырыламыд. Үлелей қамның елдер құрдық бұд. Әпті олғынан бұран. Антон таңара көметінен бұ ұлахан үйірі, күхаған үйірі бейге көрап бұтын бейге сағы сирен тарай бұ Махтал, это нарекомет нен грил батен, мане ката сана така музу сторону скуни вердили дире мугу турку таллах режима билдерилден турар. Евгений. Павел Игнин Махтановын. Музу стори бекис скуни вер конституция улар тиллар килдериген народ коласта ханы тар тухнан президент Владимир Путин якай либо тата. Олга намбаран джон солталах тарехин коронавирус ары угар ер тюгани вер болуаден президент тохолан этте. Антон Сокон бұғытнан коластағын ұяқ тақсыбытын кәне бір иінан әбетер қойыту әме ұтылын сөп. Чөпчі болжақ Соконға иылы бата маныға ұдарыстыва қабалыға кейін бұбардыр қамығы әберсізет әліттен әйімі Памфиловаттан коластағынға білімден ені салғы тәрелдергер көрдісті. Горный Луғын барын электрин жағалталарын бары специалистыра үлет ағымын үлдетер сылдағы үс күнне қанал үйеріеғі астылар. Жағалталар үлеттері өй сана личнес бұғыдынан сайдаларығар тұғылан мүттерәйін дойду националы бір егін чәршетінен ұғдылынна. Тон, вообще, бұл нац проект ематынан тұлқыданың ғылы бұда. Бұл бе әрсей бұтығыр нац проект үс направлениенден үлелей тұрар, бастық направлениенде әті человеческий капитал, кес бұлана комфортная жизнь, онна үйіс бұлана рост экономики денді. Оның болына бе бұл Улыспыт жалтатын үләйттері, нәлік администрацияларын үләйттергер, кемдер человеческай капиталларығыр маңдық инвестиция оңырдық бұтына, опсай нац проект барта оңғылуыта бұдан көжісті ақ болы ден ханаттан. Бұл бастан үләйттер бітін сайынарық бұтына да ден халақ ұрықтақ маңдық курстері дебеті. Олыс жалтатын ұңырытынан саңанай айтшылар академияларын онына точка кепене қамандалара, кейі личнес бұғытынан сайдыдығар анал үйірі Виктория Крылова, день дизайн мышления, день бәтін курс күлдік семинарын өпіта. Онды күді олды ана сөйбдіақ тұғалақ болды. Оны үлі кеге командай дұғын, кегіне ішіскеттен әлбәқ түбі білерген, әтерген қайыр көмілігер, әтергі көмілігер. Онда құлығыр бәй-бәй аған күтті сөйбілігін қаян, састығыл сауырып тұрғырынанғын команданы күтті үлілігерге, аңа проекторы, әттерінлерге, аддақ проекторы оңырға үйірін дейді. Анна бүгінгі күнге болдағана бұл психологический тұққа сем тұғы лекция келінділер ауын. Бәбір ме қалғыр аналистанаңын көмелігі көмелігі бәған аналистанаңын оңырық қағып тебі көрдік. Бұл көрдік қолырғын әрі қағып тебі көрдік. Үйріяқ тренинг қамандының оңыу онына лекция көрігінерінен барды. Үліға тұс сайдығы көжіүстіяқ Бұғасырда кейін қорат Ярославская атынан ұлысаты қартура ротут 2 снөмерді әдзеғі бол бұд бағар төреті білініне, сабағалағын бұғытынан квартира қағайына аналогия әйттерің ұрбаққа, бәйетті жейхіне ағы газ обұрды өнетін өрімен үлгі ғанамыд. Онуға газ бұғыла бұд, салғы газ ұлақанды кәстен бағар бол бұд. Бұд ұғынан бүгін бігі қанал бұдыға сақа транзифті газ кампанияға хетінәділер, бұғылан бұл бұд месетекер білігін өрімен үр чөлігер түйерер бірге әділегер. Құлықта ұқтыру автобусқа эвакуациялы абыттар кенілерге салайыр кампания бірісті бейтелдері өскәбет бұлғынаны өйдетелдер. Бұд жеға газ технический диагностикатын 2 түгінші оң әтті ғылаққа ұпыттар. Білген төтже ғаға ұқтыры, өте причината ғылтан. Эксперт өте же состоянияты білген үшіге ден бейгі заключение ғытар түмігер бейгі ұжы ғағы ғытық бұд. Жүкүске ветеринардара ыттарга коскаларга иримтии ырытын утары быхы турураллар. Рабекан ден вакцинана бүгүнгү күнге 600 такса 4 атак тактырга бердилер. Кылдары лапахаларынан уколлуулар ол кенне ыюстата итчилере байыктактар. Ветеринардар этелеринен иримтии кутталлах ыры ылжыбыт кылдар характара кытырар, кеңе хоңнар кырыктанар. Онан үс ыйдарыттан быхы оңороллар. Тария ыттары коскалары атын соолун саахын кахан быхын ылбытын туунан бийит келимтиике килдерен хеллер. Каяндаганы артыскага Түйерті тақтағы доғыттырын қағайыттар, әтті 16 құбайға беледеттерелдер. Онтан бұғыны босқа берелдер, бүгінгі күнге жүкуске чеха ұлысатығар бар. Ветеринарны ұчастық ғасыр дағыстан кеха ғысқа дерілдер. Оның пат қоржын берелдер, оның пат лапаты, лапағытығар. Оның после прививки, оның отық күн балдан ғадықтақ бейгі. Қанады бары ғықтақ.
А так, он перевыкнет туда хантухтан, он действие того, очень фига. Это, ну, раз-раз характер дах был, повинил дах, кто спокойный был, да. А это, конечно, это им был гиперактивный, агрессивный товар был, да, это, ну, намордник это делает. Он им бит, техника безопасности, тут много повар, да. Биге компания бүттетем сететтетим сахарадия так хелджеру устуджета бүгүнө магуле еркин устата радио коллектива амма лугуну логун летин камдан интерехине жарыктак жонун сети хилерин сырдадыга ул курду кепсеңит хайдогулорого тетим чаха тыннак дорган онтон дараз бей берилерге улуу сонундарын кепсектере онун бүгүн аммалар бүтүгөне мүлчү туппакка үлөлөрүн камнастырын республикалык докторго радионун өңө кепсеңит тердектере билетенет така тетим сахарадия так хелджеру студиета бүттер дисулу хугаркелерин лелир бойнинетта Там нам он намекал на сустранный солдат Арадия Кюнентерибитера. Солдаты Арадия коллектива Республики Барулу сустранный солдат Владимир Балах. Улука ехтон без булон улуга төрттемите тогуон онна республикага билдирилбит бериниле булугылларын терчитнен коту дойду без кохун улаттыра. Булон улугун бачотта улуктага Валерий Самойлов халтатынан Иван Голиков, Василий Самойлов, Сим Шамаев, Максим Кириллин кулунтар он түрдүс күнүгер табагатынагы улу тогойден серттен дойдуларгар булунга дере кайырынан аянга турумуттыра. Билген кинилер уу солдан улугун кинигер болгонга тийдилер мантан салгы улус уху котуһытарын эхилегер түлээкка тиектире. Тантукулан юрагустун жаңы хайаларынын ордан ыымын токсуз күнүн көрсө 2 түнчө кереңе километр аяннан дойдуларгар тиер буланнактар. Кинилер ухун унюктак соларын устатын тухары кайхарнан айынылар чарас кардак сирге сатыы хамалар. Байынга кинилер былырын гыттам элемден биттер бары эткан өтүнен эрчиллилак спорт айгетин билеттере. Эбек келле токтуут туара туруу солтан онне беттен онтан дальше барып битем баран. Конукка болгана кие ары эрде хырды эрде ана мас белен нигерин биреме барар олин ары эрде алталар ин деки токтубут балака турабут балака бу дие беде хылы ер курду да хылды акы дие бетаны хыл пака туйду она экстрима ден болла бие ого ок баран ебит ого ок конобут балака тири деллеха таба тири тигару туйебут Спальня мешок-то уровня, он накинул тебя хавать. Бучаска сахалытылынан тақсар хану мөтетен нек беге бейдер бетін көтіп бәкке көрің, әтенге болыңаныңыз эфирге көрсе қадері.